ixesha lokuthatha ubukhosi ibese iqondisile. Ungena emsebenzini ufike utshayele okanye wenza ikhofu wenzela imanager, kodwa ngelaqesha uyimanager uyimanager eyenza ikhofu wenzela ezinye imanager nawe uyimanager eshayelayo ekorobhayo, kodwa ngokaThixo unikeza igunya kule khampani uba ube yimanager. Namhlanje uma ufika uzoxoxa ufike xoxa yakho beyifihlile kodwa ayishintshe njengoba wena unikeza igunya. Khona izinto osilelayo uzenzela uThixo athi uThixo zenze, kodwa ilisusi igunya uThixo akunikeze lona eloba wena unikeze igunya loba umntwana kaThixo. Moya wengqondo, moya wobulumko, moya wokwazi, moya wavusa unyana wakho, unyana kaThixo ekufeni, moya wavusa uLazaro ekufeni, moya wempiliso, moya wavusa abafileyo, moya oprofetayo ngemana enhlanga abantwana bakho belambile, moya osibelelayo abalambileyo ubanikeza imana. Moya wengqondo, moya wengqondo, moya wengqondo, moya wengqondo uyawasusa endlaleni, uyawasusa endlaleni ubalizela butyabini. Umoya wengqondo uyabasusa kwizifo ubalizela empilisweni. Umoya wengqondo. Hallelujah. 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 Lethi wahlulayo ayisusi njengoba kumbala kaThixo, kodwa ayikohluli uyimanager. Uyalendaweni yakho, uyalendaweni yakho, awamsila uyinhloko, awamsila uyinhloko, uyimanager yenza imphaza, uyimanager kodwa yenza imphaza. Gqibelela, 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 gqibelela.